Salut les scouts, comment ça se passe? Alors ça s'est bien passé cette journée Scootopia? En tout cas j'espère que oui. N'hésitez pas à prendre l'air parce que j'espère qu'il fait beau en ce jour. Bon ici évidemment on a dû enregistrer ces séquences à l'avance parce que bah voilà, Covid oblige, vous savez bien. J'espère que vous allez quand même bien, que votre famille va bien, que tout va bien. Alors du coup, pour ceux qui ont déjà fait Scootopia, vous savez que généralement on organise un petit repas tous ensemble pour clôturer la journée ou à midi. Ici, ben, on ne peut pas. Donc, étant donné que les scouts, c'est gage de qualité, on a décidé de préparer 3 recettes avec vous et en ma présence. Donc moi, je vais vous accompagner tout au cours de ces 3 recettes. Donc moi, je suis Ancilla, je suis animatrice chez les scouts depuis bien des années. Et je suis également chef en seconde d'un restaurant gastronomique. Alors ici, moi, vous voyez, je ne porte pas mon masque. Mais c'est parce que les caméramans sont à distance de sécurité de moi, donc il n'y a pas de souci, les mesures sont respectées. Pour les recettes d'aujourd'hui, j'ai décidé de vous en présenter 3. Donc il y en a une, ce sera un tartare de bœuf, pour ceux qui aiment la viande. Pour ceux qui préfèrent plutôt un plat végétarien, j'ai préparé des rouleaux de printemps. Et pour le petit dessert, pour terminer sur une petite note sucrée, on aura une panna cotta. J'espère que tout ira bien. Dans tous les cas, vous êtes sur la plateforme où il y aura des modérateurs. Donc, si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Les modérateurs éventuellement me poseront les questions et j'y répondrai sans aucun souci ou eux y répondront s'ils ont la réponse. Donc, il n'y a pas de problème, n'hésitez pas à poser vos questions tout au cours des recettes. Du coup, est-ce que vous êtes prêts? Let's go! N'oubliez pas, surtout hyper important, avant chaque recette, bien se laver les mains. Donc, pour ça, simplement, hop, un peu de savon. On mouille un petit peu et alors on va bien frotter. On frotte bien le pouce, le deuxième pouce. On va bien aller entre les doigts. C'est super important de bien se laver les mains. Voilà. On remonte un petit peu sur les poignets. Et on rince. Et voilà. Prêt à cuisiner. Donc pour cette recette, on va partir sur le rouleau de printemps. Donc vous voyez sur votre fiche technique, en remarque, si vous lisez, j'ai noté qu'on peut mettre un peu ce qu'on veut dedans. Donc c'est vraiment l'avantage du rouleau de printemps. Alors, toute première étape, c'est réhydrater votre feuille de riz. Donc vous allez voir ici, hop, on a les petites feuilles de riz. Voilà, donc vous voyez, c'est un peu papier carton. Donc la première étape, ce sera simplement, ici, si vous en faites qu'une, vous prenez une assiette, simplement, tac. Voilà, on met la feuille de riz dans le fond. Et alors, ce que je vais faire, c'est que je vais juste recouvrir d'un peu d'eau. Eau froide. Voilà. Donc ça, on va laisser tranquillement. Voilà, ça va prendre quelques minutes, c'est vraiment pas long. Donc hop, vous laissez vraiment gentiment votre feuille de riz se réhydrater. Donc vous allez voir qu'après, elle va prendre une texture beaucoup plus élastique, beaucoup plus souple. Alors, première étape, ce qu'on va faire, c'est qu'on va commencer par la sauce. Pourquoi? Parce qu'en fait, avec la sauce, vous avez 2 choix. Soit vous faites votre rouleau de printemps et puis vous trempez votre rouleau dans la sauce. Soit ici, moi c'est ce que je vais faire, c'est que sur ma feuille de riz, je vais napper un peu de sauce. Ça permettra d'avoir vraiment un rouleau de printemps très frais, très goûtu et plus agréable. Moi personnellement, je préfère comme ça. Donc ici, moi dans mon bol, j'ai 2 yaourts grecs. Donc je vais retransvaser dans un autre bol. Hop, histoire d'avoir vraiment les quantités comme vous dans la recette. Donc je vais prendre, on mélange bien parce que le yaourt grec, il y a toujours une petite partie un peu plus aqueuse. Hop, on mélange. Et je vais prendre ici du coup 2 cuillères à soupe de mon bol. Donc c'est l'équivalent d'un yaourt grec. Ça, je remets sur le côté. Voilà. Donc ici, on a notre yaourt grec. Alors, pour la recette précédente avec le tartare, j'avais déjà utilisé un demi-citron jaune. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais juste utiliser le deuxième. Mais si vous avez un citron vert et que vous avez du jus dedans, n'hésitez pas à prendre celui-là. Donc ici, voilà, je ne vais pas en mettre de trop, parce que le yaourt grec nature est déjà légèrement acidulé. Hop, voilà, moi ça suffit. Vraiment, à mon avis, l'équivalent d'une cuillère à soupe maximum, ce sera déjà bien. Ensuite, j'ai ma coriandre ici. Tac, je vais reprendre quelques feuilles. Hop, on prend les plus belles. Hop.
Ici, il ne faut pas hésiter, hein. Ceux qui aiment bien la coriandre, franchement, allez-y. Parce que ça donnera vraiment ce petit côté peps, ce petit côté vraiment goûtu à votre sauce. On les coupe grossièrement, en essayant de ne pas trop écraser les feuilles, histoire qu'elles ne deviennent pas non plus vertes foncées. Hop, je le mets dans mon petit bol. Voilà. Je vais en rajouter un petit peu, parce que vraiment, j'aime bien la coriandre. Hop, là. On met ça dedans. On mélange un petit peu, et après ça, comme toute préparation, ce qu'on va faire, c'est qu'on va venir goûter. Donc là, ben voilà, ça goûtera vraiment le yaourt, et il faudra attendre un tout petit peu pour que la coriandre développe vraiment ses arômes dedans. Donc voilà, on mélange bien. Puis après ça, je vais venir mettre 2-3 tours de poivre moulin, un petit peu de sel. Hop, je vais vraiment mettre l'équivalent d'une pincée. Alors, petit plus, pour ceux qui aiment bien le tzatziki, donc c'est le mélange qu'il y a dans les mezzés, vous pouvez rajouter aussi du concombre dedans. Ça donnera vraiment un goût vraiment très très frais. Donc voilà, c'est vraiment modulable, comme vous aimez bien, comme vous le voulez. Hop, voilà. Et donc là, on a ça. Et alors l'ail, je vais prendre l'équivalent d'une demi-gousse, parce que voilà, moi j'ai quand même des grosses gousses. Et on va aller la hacher. Je vais mettre le bol sur le côté. Voilà. Ceux qui n'aiment pas l'ail, évidemment, c'est pas obligatoire. Ça, vous en doutez, c'est vraiment le but, c'est de faire quelque chose que vous aimez bien. Et voilà, tac, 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 je viens hacher ma gousse d'ail. Bien finement. Comme ça, là, il va bien développer ses arômes dans la sauce. Voilà, donc là, on a vraiment un rendu bien fin. Hop, et je vais venir ça. Voilà, comme ça. Voilà. On remélange. Et après ça, simplement, vous goûtez. Et si vous voulez rajouter du sel ou du poivre, ou même un peu de piment d'Espelette ou quoi, il n'y a pas de souci, vous rajoutez. Le temps qu'on ait fait la sauce, normalement, la feuille de riz, hop, voilà, vous voyez. Donc ça a vraiment un aspect tout gélatineux gluant. Donc ce que je vous conseille, hop, vous la prenez et délicatement, vous allez l'essorer comme ça, pour enlever un peu le surplus d'eau. Puis vous l'étalez, hop, sur votre planche. Voilà. Ça permet qu'elle ne s'hydrate pas trop non plus, parce que si vous la laissez trop longtemps, le problème c'est qu'elle va devenir trop molle et elle risque de se déchirer. Donc là, il vaut mieux, une fois que vous avez fait votre sauce, normalement, ce timing-là est bon. Vous sortez votre feuille simplement. Si vous en avez mis deux, vous les sortez. Et voilà, vous la déposez. Comme ça, elle a bien le temps d'évacuer son surplus d'eau. Alors, une fois que ça c'est fait, hop, ça on va mettre dans le petit bol. Vous allez prendre une carotte, hop, quelques radis. Voilà, j'ai ma petite botte de radis, ma petite carotte. Je vais prendre mon plat pour les épluchures. Voilà. Je vais venir éplucher ma carotte. Ceux qui veulent garder la peau, étant donné que ben, voilà, le maximum de vitamines se trouve là, vous pouvez simplement bien les nettoyer. Mais vous pouvez garder la peau, il n'y a pas de souci. Moi maintenant, voilà, je préfère l'éplucher, tout simplement parce qu'en cette saison, avec le Covid et tout ça, c'est jamais qui a touché la carotte, donc par précaution, je préfère, voilà. Ensuite, je vais venir prendre ma râpe et je vais simplement venir râper ma carotte. Voilà, j'ai pas besoin d'énormément, sachant que je vais faire qu'un seul rouleau de printemps. Maintenant, c'est à votre guise, si vous voulez mettre plus, moins, vraiment, vous faites comme vous voulez. Ici, voilà, ma carotte n'était pas très grande, donc... Hop. Voilà, à mon avis, avec ça, moi j'ai assez. Je vais laisser ça sur le côté. Tac. J'ai mon petit bol dans lequel je vais pouvoir mettre la petite carotte râpée. Voilà. Hop. Ça, je mets sur le côté. Donc ici, moi, je prends un oignon jaune aussi. Hop. L'oignon jaune, ben voilà, ici, vous enlevez le petit bout ici.
sachant qu'on peut le récupérer si vous voulez, on peut le faire frire. Maintenant, c'est pas dans la recette actuelle, mais on peut. Je vais le couper simplement en 4. Tac. Et alors, je devrais peut-être venir le recouper un petit peu, parce qu'ici, ben voilà, on ne va pas garnir sur toute la longueur, étant donné qu'après, il va falloir replier la galette de riz, comme c'est indiqué dans votre fiche. Donc voilà, on a le petit oignon, les carottes, les asperges. Moi, j'ai trouvé aussi, ici, dans le commerce, des petits légumes aigre doux. Donc je me suis dit, pourquoi pas, ça va rajouter un petit peps, un petit côté sympa. Donc voilà, c'est vraiment le principe de vous mettez ce que vous voulez dedans. Moi, ici, j'ai décidé de faire un peu légumes, saumon. Donc j'ai ici hop, mes petites tranches de saumon. Je vais en prendre une, ça suffira. Hop, voilà. Et pareil, je vais venir couper des bandes pour mon saumon. Voilà, comme ceci. Donc voilà, j'ai quelques bandes. Donc, on a tous nos ingrédients. Il ne reste plus que le montage. Ça, c'est le plus simple. Donc vous avez votre galette, voilà, qui est devenue même un petit peu collante. Donc ça, c'est tip top parce qu'au moins vous êtes sûr qu'elle va bien coller sur elle-même et qu'elle va bien rester en forme. Donc vous la dépliez bien. Ça, c'est un peu le petit truc un peu ennuyant à faire, entre guillemets. C'est de bien l'étaler parce qu'elle essaie de se recoller sur elle-même. Voilà. Hop. Mais une fois que vous avez une belle forme bien ronde, voilà. On va vraiment garnir la bande centrale. Donc ici, voilà, je préconisais de faire la sauce en premier. Pourquoi? Tout simplement parce que moi, je vais venir étaler une petite couche de sauce d'abord sur ma galette. Hop. Voilà. Comme ceci. Pas trop non plus, sinon après, bah, le problème, c'est que quand on va la couper, bah, ça risque de sortir un peu de la galette. Voilà. Ensuite, je vais venir mettre un peu de tous les ingrédients que j'ai. Donc un petit peu de carottes. Voilà. La carotte, l'avantage, c'est que ça va vraiment rajouter ce petit côté croquant. Tac. Un petit oignon. Voilà, au final, la longueur est bonne. Donc ça, tip top, nickel. On ne doit pas changer. Voilà. Ensuite, je vais mettre mes petites bandelettes de saumon. Tac. C'est vraiment comme si vous faisiez un maki. Pour ceux qui ont déjà fait des sushis, c'est exactement pareil. Vous garnissez sur une bande le centre. Alors moi, ici, j'ai quelques petits radis aussi. Donc ça, le radis, tout simplement, hop, je vais enlever la tête et la queue. Et puis je vais juste faire des petites tranches toutes fines. Tac. Alors n'hésitez pas. Il faut savoir que la galette de riz, l'avantage, c'est qu'elle est légèrement transparente. Et donc, comme je l'ai mis dans les remarques après, on peut vraiment jouer sur la transparence. Et donc, quand on va la refermer, si par exemple ici, ben, quand je vais le refermer, évidemment, j'aurai une couche blanche à cause de la sauce. Mais si vous ne voulez pas mettre la sauce et que vous voulez mettre ben voilà, comme j'ai fait ici, les radis, vraiment comme des écailles ou quoi, il faut savoir que quand on va le refermer, ça va vraiment se voir. Et ça va vraiment avoir un petit rendu sympathique, coloré. Ceux qui ont des fleurs comestibles, franchement, n'hésitez pas, on peut vraiment y aller à sa guise, on met tout ce qu'on veut dedans. Donc voilà, hop, mes petits légumes aigre doux. Et alors, une fois que c'est fait, simplement pour le rouler, on va venir replier un bord, replier le second bord. Et alors ici, il faut bien serrer, donc on va venir refermer. Et en serrant bien, voilà, vous voyez, je viens vraiment pousser avec mes doigts vers l'intérieur, exactement comme pour un maki. Hop. Et je viens refermer mon rouleau de printemps. Donc là, voilà, ça c'est le rendu final du rouleau de printemps. Donc, une fois que vous avez votre résultat final, on va passer au dressage. Alors moi ici, j'ai décidé de dresser sur une petite ardoise, tout simplement, parce que je trouve ça joli, c'est élégant. Et alors j'ai un petit récipient simplement pour mettre ma sauce. Donc voilà, première étape, toute simple, hop. Je vais venir reprendre ma sauce. Je remélange toujours un petit peu, parce qu'à partir de ce moment-ci, normalement, la coriandre a vraiment diffusé dedans. Hop, je vais en mettre un petit peu dedans. Voilà. Et alors, mon rouleau de printemps, simplement, je vais venir le couper en biseau, donc comme ça. Hop. Sans trop appuyer dessus non plus, pour éviter justement ce principe de la sauce qui va sortir du rouleau de printemps. Hop, voilà. Donc on a vraiment quelque chose de très coloré à l'intérieur. Voilà. Et je viens simplement disposer mes deux petits morceaux de rouleau comme ça. Et alors, étant donné que
J'aime bien finir un peu mes assiettes avec une petite touche, voilà. Moi ici j'ai du sel noir d'Hawaï, donc tout simplement c'est du sel tout noir. Hop, je vais venir mettre un petit peu de sel noir ici. Et de nouveau, je vais reprendre quelques feuilles de coriandre que je viens disposer comme ça sur le dessus. Hop. Tout simplement, je prends les plus jolies feuilles. Ici, je vais prendre des petites feuilles, toutes mignonnes. Voilà. Hop. Et je vais en mettre une dans la sauce, histoire de donner un peu de volume, donner un peu de volume à l'assiette, tout simplement. Voilà. Hop, je vais en piquer comme ça. Et voilà, on a notre rendu final pour le rouleau de printemps. Nom de Zeus. Et ben voilà, maintenant que nos 3 recettes sont réalisées, il vous reste plus qu'à déguster, enfin pouvoir déguster, et donc à table! Merci beaucoup en tout cas, merci à vous tous de nous avoir suivis, d'avoir suivi Scootopia 2021. J'espère que vous avez passé une super bonne journée, même si c'était un peu spécial, voilà, on retiendra cette édition au final comme une édition spéciale. N'hésitez pas à prendre vos plats en photo, super important, prenez des photos de ce que vous avez fait et postez-le, inondez tous les réseaux sociaux, donc tout ce qui est Facebook, Twitter, Instagram. Je ne veux voir que du Scootopia sur mon fil d'actualité pour les 2 semaines à venir, avec le hashtag TopChefScootopia 2021. Merci à tous et passez une bonne soirée évidemment.